My people, una good morning, una good afternoon, una good evening. I greet una according to una time. At any time una take come across my video. This na Gossip Big TV. Abeg, if you dey watch my video, you never subscribe, do me a favor by subscribing to my YouTube channel, like my video, and also watch my video from the beginning to the end. And to all my subscribers, I want to say, may God Almighty in heaven continue to bless you all in Jesus' name, inshallah, amen. My people, Juju Ekwensu don cry tears. Hi! Hot tears don fall down from the eyes of Juju Ekwensu. Juju Ekwensu finally realized her mistake. Juju Ekwensu finally realized that she made the greatest mistake of her life. If she can rewind the time of the clock, Juju Ekwensu will never be with Yul Edochie. Chai, my people. Juju Ekwensu don cry come outside say finally. So na like this na she take lose her Jah Mansion. Chai! So like this her Jah Mansion no belong to Yul Edochie. She even still dey get hope. So finally the truth is out. My people, wonder shall never end. All of una know say Yul Edochie still dey tell people say na him get her Jah Mansion. Say na him build her Jah Mansion. His 80% is there. May Edochie have just 20%. But because he's a man, they throw him out of the mansion. Say May Edochie go cry for court. That's why they gave May Edochie his house. Hey, this is what Yul Edochie is telling everybody. Yul Edochie dey tell people dey go say him get house for Abuja, him get house for Lagos, which is her Jah Mansion. So now, Yul Edochie is proudly telling people that na two house him get. Say he get one for Abuja, he get one for Lagos. He come still get for village. Hey, say he na Odogwu. So now Juju Ekwensu don cry come outside. After May Edochie lawyer, the DP organization, they don come out, come expose Yul Edochie. After Yul Edochie use the kpangolo mouth take dey talk say na him get her Jah Mansion. Eweleke. The lawyer of May Edochie come personally come outside, come debunk Yul Edochie lies. Na there Juju Ekwensu eye come start to dey clear. Juju Ekwensu come sit down, listen to that lawyer. Na Juju Ekwensu put hand for head, say, "Ewe mo, she don enter." Hey, before they say na women, na e dey deceive men, dey chop their money. Now, Yul Edochie don deceive am, chop akpekus. Hey, yet no money, nothing to show. Juju Ekwensu cry, say, "Hey, I wish she know. She would have stayed with Mr. Obasi. She for follow Mr. Obasi manage o." Hey, Mr. Obasi was giving her peace. Mr. Obasi did everything for her. Juju Ekwensu start to dey regret say Yul Edochie lied to her. Finally, Juju Ekwensu don come outside come talk. Juju Ekwensu say Yul Edochie lie give am. Say even this mansion, there is no kind of charm wey she never go bury for her Jah Mansion. Juju Ekwensu say even her mother go her Jah Mansion go bury charm. Say, Juju Ekwensu say the reason why the charm wey dem dey do no dey work be say May Edochie na him get house. All the charm wey she don plant, her mother don plant, her sister don plant for her Jah Mansion. Juju Ekwensu say go full river. Yet nothing dey happen. Dem no know say Yul Edochie lie give dem. Chai, my people. According to Juju Ekwensu, Juju Ekwensu say this her Jah Mansion na e pain her pass. Say na as Yul Edochie finish her Jah Mansion, na she feel say, okay, finally, all of them go move enter the house. Na there now she start to dey do everything wey she dey do. But unfortunately, Yul Edochie lied to her. Yul Edochie tell am say na he get her Jah Mansion. Yul Edochie tell am say na he get house wey dey village o. Yul Edochie tell am say make e no worry, say she go carry am enter her Jah Mansion. Say na he be Odogwu, na he give May Edochie money wey e take start business. Say Yul Edochie promise am everything wey Yul Edochie promise am lie. No one wey be truth. Say e no know say Yul Edochie no get sand for her Jah Mansion. Chai, my people. Juju Ekwensu say even her children, Dem no even use eye to see Ajah Mansion. Dem no see Ajah Mansion, talk less of dem wan enter. According to Juju Ekwensu, e say when dem dey build this Ajah Mansion, when e don almost dey finish, Yul Edochie come meet am, come dey ask am say which color she want make dem paint her room. Hey! Wonder shall never end. Husband snatchers, home wreckers, according to Carolina. Home Wreckers Association. Hey, this year no be year of home wreckers at all. If you be that sugar daddy type, home wrecker, this year no be una year. Una see this year, anything una do pem will be exposed because everywhere now na social media. Juju Ekwensu say Yul Edochie come meet am. Yul Edochie come dey ask am say which color she want make dem paint her room. She come tell Yul Edochie the color. Juju Ekwensu say Yul Edochie come back again, come ask am say which color e want make dem paint the Esther Dike room. E say na e come still tell Yul Edochie color. E say e no know say all those time Yul Edochie was taking her for granted. Yul Edochie dey look am like mumu. E say come still tell Yul Edochie, Yul Edochie come go. E say one day Yul Edochie come back from Lagos, come dey show am her room. Sotey and Yul Edochie dey come sit down. Yul Edochie come dey ask am say how you want make dem furnish your room. Hey, Home Wrecker Association. House wey you no carry sand, house wey you no know where dem for buy land, you dey ask, dem carry you sit down, dey ask you question on what you want and what you don't want. You open your gutter mouth dey reply. Hey, weleke. So Juju Ekwensu say e come here, Yul Edochie sit down. E say come dey tell Yul Edochie, bed go dey here, this one go dey here, wardrobe go dey here. E say he and Yul Edochie come use their eye and mouth take design room. E say when Yul Edochie dey come again, everything wey dem design, Yul Edochie bring the picture to her. Not knowing say na their guest room. Not knowing say na their guest room wey dem dey design. Na Yul Edochie carry come meet Juju Ekwensu guest room o. Na Yul Edochie carry come meet Juju Ekwensu. Dey tell Juju Ekwensu say na room. Carry Zein room, come dey show Juju Ekwensu say na Esther Dike room. My people, wonder shall never end. Juju Ekwensu say Yul Edochie do am. Say Yul Edochie shook hand for her eyes. Tears no come outside. Juju Ekwensu say she go show Yul Edochie. Say she never start. Say e go deal with Yul Edochie. As her own career frustrate, she say Yul Edochie go frustrate with am. She say she and Yul Edochie go go down together. E say no one go pass each other. E say because if Yul Edochie pass am, e go go find another woman. E say Yul Edochie will be down, will not go higher than he is. E say never. Coming from Ekwensu Romasi Mami Water. Ekwensu Romasi Mami Water say after Yul Edochie don do all these promises, e say one day Yul Edochie come. Yul Edochie come tell am make e ready say dem dey go Lagos. Juju Ekwensu say she come dey happy, she come call him mama say dem don dey go Lagos o. E say as dem reach Lagos, Yul Edochie come put am for hotel. Na e come tell Yul Edochie wetin dem dey do for hotel. Yul Edochie say make e no worry. Say dem go go Ajah Mansion, make e first dey here. Juju Ekwensu say dem come dey hotel o. E say the next thing, Yul Edochie come come meet am. Come tell am say no, say make e dey go back to Enugu. Na e say why? E say e bin wan carry am go Ajah Mansion. But where May Edochie say e dey go, May Edochie no go again. May Edochie still dey house. E no fit carry am enter Ajah Mansion. Na Juju Ekwensu come ask Yul Edochie say, na e be say that Ajah Mansion, she no fit enter. E say Yul Edochie tell am say, for what? Why you no go enter? Na e get house now. Na e get the house. You go enter when it is time. E just wan prepare things. In short, e wan send May Edochie out of the house. Na e make am dey use brain. So make Juju Ekwensu relax. E bin wan carry Juju Ekwensu make e come show am Ajah Mansion. But you see May Edochie small sister wey dey that house. That girl be like small thief. The girl eye dey shine, shine pass criminal. The girl eye na so e dey look everywhere. Everything she dey catch am. So if e carry you even near the gate, that girl, she dey fear say e go video you. Because that girl, her eyes dey shine like pussy for night. My people, na the Juju Ekwensu say Yul Edochie take carry am go back to Enugu. Say e no see inside Ajah Mansion. When Yul Edochie say e don prepare a room, e don prepare Esther Dike room, Yul Edochie no carry am go inside any Alhaja mansion. Na so she take go back to Enugu. As e reach Enugu, na e call im mama, tell im mama wetin dey happen. Na im mama say na May Edochie na im dey do everything. Make juju ekwensu make dem start to dey bury charm. E say na so dem come take dey bury charm for that Alhaja mansion. Say make dem take pursue May Edochie. Make May Edochie for run out of Alhaja mansion. But instead, the thing dey backfire. Dem no know say the thing wey make am dey backfire be say no be Yul Edochie get house. Juju Ekwensu say e don finally confirm o, say Yul Edochie no be get Alhaja mansion. E say Yul Edochie lie, everything was lie. Say e get house, e get money, e na odogwu, na e even give May Edochie money to start business. Na e even dey do business, e dey tell May Edochie make May Edochie stay house. May Edochie don't want to stay at home. She's just business, business. He don't want to take care of the home. Like, he really need a second wife to be giving him peace. He really need to, e say na the lie wey Yul Edochie tell am, na she too carry come dey talk for social media. But the way things be now, e come be like say she make caricature of herself for the social media. Because e be like say Yul Edochie lied. Hey, wonder shall never end. Dem say Juju Ekwensu don cry tire. After May Edochie lawyer don talk am say mansion does not belong to Yul Edochie. Hey, my lovely fans, hey, yeah, Juju Ekwensu hand don remit am. Juju Ekwensu don regret everything wey she do. Alhaja mansion, she will never see it in her eyes. According to Juju Ekwensu, dem still get hope say Alhaja mansion go reach their hand. Dem still continue to dey do different kind of things to make Yul Edochie win over May Edochie. Na after wey May Edochie lawyer come confirm am, na Juju Ekwensu come really believe say Yul Edochie no be odogwu, na all the ego na e dey pray for. Na efulefu na she dey pray for. There is no longer hope for Juju Ekwensu. Dem say Juju Ekwensu don dey regret everything. Say see now children wey she born, no hope for them. Yul Edochie come dey tell am say she get room, dem don prepare Sadike room. Say all of them will live in peace. Say e no know say Yul Edochie na efulefu. Wonder shall never end o. Na all this property draw Juju Ekwensu come. All these things wey e see with Yul Edochie, na e draw Juju Ekwensu enter into this relationship. At the end of the day, she no know say Yul Edochie na squat na im dey squat. Yul Edochie was squatting in May Edochie mansion. Dem just manage am put for corner. Now Juju Ekwensu don dey cry. E say she lost everything. Her career, her life, her children. She say she lost everything. Juju Ekwensu say nothing is working for her. That is the fact. She's just trying to cover her pains, her regret, her rejection. She says she's trying to cover it, but she cannot. E say Yul Edochie really destroyed her. Yul Edochie really destroyed her. Juju Ekwensu went as far as saying Yul Edochie is a narcissist. E say when e go dey drag May Edochie, e say Yul Edochie go dey tell am. E say anytime when she come outside, talk anything relating to May Edochie, e say Yul Edochie go come dey tell am, "Ijele, Ijele, Ijele." E say, but she never knew she was making caricature of herself. Chai, my people, make una leave una comment for the comment section. Wetin una see about this whole matter? This one, this na Gossip TV. Don't forget to subscribe, like, and also watch my video from the beginning to the end. Share this video, share this video. God bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen.